Ишгал ителген Кырымда эн ие пляжлардан бірыны йок эттелер, деп яза блогер Александр Горный. Коктебелде Карадах массивы янындаки территория кында сөз кете. Канализациянын олмасы эр вакыт бу курортнын эссас проблема эді. Сағлыққа зарар кетірмеден тек бір ярды ялдамаға мүмкін эді. Ама табиатнын бу қысмында да акимиет биналарны курайжа қолды, деп яза блогер. Пляжны тегізледелер тек пычылған тереклер қалды. Ярлы сакинлернің солеріне ярлы акимиет жевап беріп оламай.